Щӏылъэр щымыджэмыпцӏэу дунейр щызэпцӏагъащӏэм адыгэ щауэр иджыри сабий цӏынэу гущэм хэлът, жи. Къыдекӏуэкӏынтэкъэ абы хабзэ гъэщӏэгъуэныщэхэр, ауэдиз зи ныбжь лъэпкъым. Фӏэхъус гуапэ фыдох, ныбжьэгъу лъапӏэхэ. Нэтыным и фӏэщыгъэцӏэмкӏи къывгурыӏуагъэнщ нобэ зи гугъу фхуэтщӏынур лъэпкъым къыдекӏуэкӏ хабзэхэм зэращыщыр. Зы хабзэ гъэщӏэгъуэныщэ зекӏуэ ежьэ гупыр зэпэбашым щӏэкӏыу тхьэлъанэ зэратым, дзэпщыр я пашэу зауэлӏхэр щежьэкӏэ кӏэлъызэрахьэу щыта хабзэ нэщэнэхэм и гугъу къыфхуащӏынущ Хьэбэз районым щӏэнхабзэмкӏэ и лэжьакӏуэхэм. Теплъэгъуэр гъэувыныр и нэӏэ щӏэтащ район администрацэм щӏэнхабзэмкӏэ и отделым и унафэщӏ Зэгъэщтокъуэ Беллэ. Сценарий итхри, теплъэгъуэр игъэуващ район ДК-м и режиссер Щытымхэ Джамилэ. Аращи, феплъ, федаӏуэ, Зэпэбаш фӏэщыгъэцӏэ зиӏэ зауэ тхьэрыӏуэм. Фыкъэдаӏуэ, цӏыхухэ, ди хъаныщхьэ ди хэкум къибэна, гузэвэгъуэ къытлъэӏэса, си къуэшхэ, ди хэку къыщыкъуэуащ зыпытес зауэм ижь. Фэ фи лӏыгъэкӏэ фэ псоми фраплъапӏэщ, дыхъумэжынущ ди жьэгу ди мафӏэщ. Зауэ! Зауэлӏ тхьэлъанэр дывгъэт зэпэбашымкӏэ. Пасэрейм ди лъэпкъым къыдэгъуэгурыкӏуащ зэпэбаш фӏэщыгъэцӏэр зиӏа зауэлӏ тхьэлъанэр. Зэпэбашыр баш псыгъуэ лантӏэм къыхащӏыкӏ. И пэ упэмцӏар щӏыгум хаӏут. И щхьэр фэ такъыркӏэ зэрапхти, ӏэщэр абы трагъэзагъэт. Къэзыгъэсэбэпхэр фочауэхэрт. А хабзэм мыхьэнэшхуэ иӏащ. Сыту жыпӏэмэ, зэпэбашым къыщыщӏэкӏ дакъикъэм зауэлӏым тхьэ иӏуэт пэжагъкӏэ и лъэпкъым хуэкъулыкъуну. Абы и мызакъуэу, дзэпщми ибжт и зауэлӏхэр зэрыхъу бжыгъэр. Е дылӏын, е дылӏэн, къэгъазэ димыӏэн. Си абдзахэр къумылмэ щыхасэ гущэба. Урысхэри къалэмэ щэджэгу гущэба. Ранысэ щэджэгу нахь шӏомыщӏэу язауэх. Ахэм язэуакӏэхэр гуихы гущэба. Джаурэ уихьэжьхэри мэхьагъуэ гущэба. Кӏэлэцӏыкӏу гъы макъэхэр къыдэӏукӏ гущэба. Бийр ткъутэнщи, текӏуэныгъэр къэтхьынщ. Уанэ махуэ тефлъхьауэ, фи гъуэгур бзэпсу, фи псыр чэнжу, узыншагъэкӏэ къэвгъэзэжыну, текӏуэныгъэ къэфхьыну Тхьэм долъэӏу. Тхьэм жиӏэ. Зекӏуэ ежьа дзэм ӏэмал имыӏэу щӏыгъут джэгуакӏуэр. Абы и къалэным хыхьэр зауэлӏхэр тригъэгушхуэн закъуэу аратэкъым, атӏэ я лӏыгъэми уэрэд триусыхьыныр, лӏыгъэншагъэри щӏэнэкӏалъэ ищӏыныр. Адыгэ зауэлӏым зэрихьа лӏыгъэм уэрэд траусыхьыным. щӏыхь ин пылъу къилъытэт. Ар шыщхьэзэкъуадзэкӏэ фэдэзэрэщыгущ. Джаурэ уи хьэжьхэр мэхьэкъуэ гущэба. Кӏэлэ хьэкъу макъэхэр къыдэӏукӏ гущэба. Абы и мызакъуэу, зауэм зи лӏыгъэ къыхэща зауэлӏым хуагъэфащэт батырыбжьэ, махъсымэ зэрыт бжьэ. Я нэхъ дахагъкӏэрэ ӏущагъкӏэрэ къахэщ пщащэм пщӏэшхуэ къыхуащӏауэ къилъытэт батырыбжьэр лӏыхъужьым хуигъэфэщэн хуей хъумэ. Езы бжьэр лъэпкъым къахуэнэт, зауэлӏым зэрихьа лӏыгъэм и нагъыщэу лӏэщӏыгъуэ куэдкӏэрэ зэрахьэт. Уэуи-уи, ди жылэгъухэ! Уэуи-уи, ди лъэпкъэгъухэ! Ди дадэ жьакӏэхухэ, ди нанэ ӏуӏэфӏхэ! Къыфхузошэж ди зауэлӏ хахуэхэр, абы я пашэщ ди пщышхуэ Идар и лӏакъуэхэм ящыщ Жылэгъуэт и къуэрылъху Сонджэлейр! Сонджэлей уэра дзэшхуэр зеуэзышэ. Орайда, зэкӏэщӏэпыджэрей, уэр неублэрейрэу. Тэтэрыщхьэхэр зи сотэу уэрэщ. Орайда, Мейкъуапэ бжьэпэмкӏэрэ, уэр дэшыжгъарэуей. Дзапэ гущэм уазэргъэщауетыр. Орайда, мыдзэкӏажь ужьми, зауэ гуащӏэр щеублэрейрэуей. Пщӏэгъуалэри куэпкъкӏэ зэрешэ. Уэрэйда, шы фий макъми, уэр доджэгурирэуей. Къэрабгъэхэр къыздагъэуэзджызджа. Уэрэйда, къыхэджэджыкӏрей, шыд и бын гуэру налъытэрейрэуей. Пхъэкӏ быдэжьхэр зэпэтхэр мэбэб. Уэрэйда, мы топ щхъуантӏэжьхэри, уэр мэбуркъарэуей. Уэр ди лъахэмкӏэ дыкъеплъэуэкӏыжмэ. Уэрэйда, Къаплъэн я къуэжьыр топищыр щӏыгъурэ къэсакъарэуей. Ар зей блыгум шэр къыхохьэр жи. Уэрэйда. и къуэкӏэ, уэй Мудар Къарэуей! Ойра, уанаурира, орирари. Зауэ губгъуэм щихутэкӏэ, аслъэн хабзэу зэщӏэплъэу бийм плъапӏэ езымыт ди Сэнджэлей. Щӏыхь пэрыткӏэ зи щапхъэр, пхъэр хъумэ зи пашэр, зи гущхьэм лӏыгъэ изыр ди Сэнджэлей. Батырыбжьэр зыхуэфащэу, хъуэхъубжьэр зыхуэтӏэтыр ди Сэнджэлей. Адыгэ хэкум и ӏуэхур тфӏэнэхъапэу, зэгурыӏуэныгъэр ди зэхуакум щыбатэу, зыми зедмыгъэщхьрэ псоми зыкъыдагъэщхьу Адыгэ лъэпкъыр куэдрэ Тхьэм дигъэпсэу. Джэгур зэхэвубли, фи блэ зэрыӏыгъыу, ӏэпэгъу пщащэ цӏыкӏухэр уджым къыщефшэкӏ. Ныбжьэгъухэ, мыхуэдэ хабзэ гъэщӏэгъуэныщэхэр къызыдекӏуэкӏыу щыта лъэпкъым къэкӏуэну лъагэ, къэкӏуэну нэс зэриӏэм шэч хэлъкъым. А къэкӏуэнум телэжьапхъэр щӏэнхабзэм и лэжьакӏуэхэм я закъуэ, атӏэ дэ тщыщу хэт ӏуэрыӏуатэ итхыжрэ, нэхъыжьхэм жаӏахэр хэт итхыжу зэхуихьэсыжу и пащхьэ кърилъхьэрэ. Ахуэдэ къыфхэтмэ, фыкъытхуэкӏуэ, фыкъытхуеблагъэ, фыкъэпсалъэ, ахуэдэ тетхыну дэ дыхьэзырщ сыт щыгъуи. Аращи, дызэдэӏэпыкъумэ, мис мыпхуэдэ теплъэгъуэхэр тхауи техауи къэкӏуэну щӏэблэм къахуэдгъэнэну лъэкӏыныгъэ диӏэщ.